Si te duchas en medio de una tormenta, un rayo podría impactar tu hogar y hacer que la energía eléctrica recorra el sistema de plomería. En situaciones excepcionales, esta corriente podría desplazarse a través de tuberías metálicas y alcanzar el agua en su interior. Dado que el agua puede conducir electricidad, la corriente puede desplazarse rápidamente a través de ella. Si te encuentras en la ducha cuando esto ocurre, la electricidad podría transmitirse por el agua e ingresar a tu cuerpo, lo que podría provocar lesiones graves.